Үөһээ Бүлүү улууһун кыракый нэһилиэгэр суруйааччы олоҕун кэпсиир музей аһыллынна. Мантан кынаттаммыт поэт Василий Алексеевка анаммыт музей хос нэһилиэк библиотекатыгар үлэтэ саҕалаата. Бу үөрүүлээх тэрээһин иитинэн ааптар хоһооннорун ааҕыыга күрэх буолла. Александра Григорьева кэпсиир. Бу күннэргэ норуоттар икки ардыларынааҕы суруйааччылар, Саха сирин суруйааччыларын сойуустарын чилиэнэ, лирик поэт үрдүк категориялаах арыа оҥоһуутун маастара, Саха сирин тыатын хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Василий Алексеев түмэлин Библиотека биир хоһугар үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйдылар. Бу кыыс айылҕалаах кэрэ дойдуга кини оҕо сааһа ааспыт буолан, маны тэҥэ кини эдэр сааһыттан, 19 сааһыттан чөркөөххө олохсуйан, бу саха литературатын тыынын этигэр-хааныгар толору иҥэринэн, кини поэзията өлбөт-сүппэт суолталанна. Түмэлгэ биир бастакыннан Василий Андреевич ийэтэ тутта сылдьыбыт иһиттэрэ-хомуостара, ыскааба сыаналаах экспонат буоллулар. Хоһооннорун түмэн таһааттарбыт кинигэлэрин быыстапката дьон-сэргэ көрүүтүгэр турда. Нэһилиэк барыта, оскуола барыта маннык көмөлөһөн, көмөлөөн улахан киэн масштабтаах дии санаатым бу. Ону өссө бу сорох туохтара материаллара суохтар дии саныыбын. Онуттан кэлин ситэрэн биэриэхпит суох өттүлэрин. Бу күн поэт суруйан хаалларбыт хоһооннорунан ырыаларынан улуустааҕы ааҕыы күрэҕэ ыытылынна. Күрэххэ Чурдан Чооҕо Дүллүкүттэн, Хороттон Мэйиктэн кэлэн кыттыыны ыллылар. Маны таһынан улуустааҕы киин библиотека иһинэн үлэлиир Санаа ситимэ литературнай түмсүү Василий Алексеев хоһооннорун аахпыттара олохтоохтор ыалдьыттар сэҥээриилэрин ылла. Александра Григорьева, Александр Адамов, Саха телевидениета Үөһээ Бүлүү.